بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بفلول على تولا بكيسون النيمو دان لا تنيم لا منسو بلقاس وكيسون النيمو كيالا النبي محمد ani muhammad la dimbaya ñimalu ani ngala terolu ani mi yenuma katafu alkiyama lung badi ngol albadi ma sidi ali jane ning alna tamurun bi fanan kakacha na dino kono to diato anin qabbasum min nuril qur'an alkarim mi yalon kon kebe kafunyo manyin program kilimo to lesanyin ka kacha kula miya lonko amun be na faletin na miro to be ala dan lafo nga mira ko anyanta kela nafati nyamin asake wot mbe min kacha la bimba dingolo wala myenti dino anim politiko dina tiolu anim politicianolo molu min la do kuo mu politiko ti ani molu min la do kuo mu dina itando ti ila lo dula nyanta kela nyaadi le fo dina tiyo nyanta kela politician ti le ba wala fo politician nyanta kela dina tiyo ti le ba politiko nin dino nyunumu miram fulaleti miram mi ya lonko ibe kono fengo nin do ta fatatale membe politiko la mirango kono ani membe dino la mirango kono wolum dino e min kafu nyoma ani politiko e min kafu nyoma ifata tale e manke ku kilingoti woto madama politiko be sansango min kono abe mirango min kono wonin dino be sansango min kono anenga be mirango min kono madama e manke kilinti woto mote fulo tala no ke mumebe ke kilinti nyendin krai jama ba filindi na kawandilalu kono anin na politician minni fango ke dina molleti nyendin krai jama ba filindi kono isa foy ko hani kila nyima fango mo politician leti dino fango mo politiko leti ise kuoluta ke nyandi nyin kamma ite min be lamoyola ise la koy kamin fotonyalom adunga jele wati o wati ninna politician lote la politique platform to alquran ayol be kuntula ibina itandila kila nyima la hadithul be fola ibe itandila lonna balla kawani nyima be fola be itandila wokatinna itoluka molu ni o sabe ke giso sabe kanefan kan molu minni alonko il bella firin itolu la politique wala wo satinna isaje ko wo molu minni alon ko kane sabanan wo molu woliye bunya dila le horomo dila nyin kamma wo molu mudina tiyolleti hani manka lonna ti bardino yo bunya bakele o de tolse wol sotono ni nyin ko makam wala ibe minnu fola la politique platform olto nyin din krato alinga tanin hakilo la ngajibe politiko pour ayke politique lore ngoti fo pati le taraye ka fo le taraye minnu lata nyoka pati o pati ala hamo momenti wolom yinti ala nyaton ko woye ke banko maralati wo nyaton ko la hamo momenti nin ay banko mara atela baluwo se taraso ne yare nyin duniya kono ala dimbaya la baluwo se taraso ne yare nyin dimba duniya kono ala kuol mu me be se taraso ne yare wolo mu wola hame foloti bar wo hamo nyin aka woke fulanjan walla sabanjanoti aka hamo minta mindi anyato wolo mu banku kano banku dokuo pati nyaton ko sa itandi ko alla fitaka banko le doku ala pati fanan be laringa kan wo kamma ko ninga nyinta binde abe bankole do kula bal pati fango jato hizbo nyim fango jato la lotan kanka keminti wala mu puru ka banko mara andi tolla fita kol min yetama banko kan
wolemu ila dokoti molu kaleka wala niatara pati o pati niatara ala diamo aka mol saba min kan ay momin nyabo wol sala wo pati kan niatara pati o pati la kuwa ya landi mol nyato mol minnu lata la kola wol sala wo pati kan bar wo pati min lota mol ya muta wo din krato pati dole fanam biye min manke woti wo fanam be lorin atela lo ya le nyama lo nyale nyama wo pati do fanan be min ngino kan wala mienti ala kan wo ye tama banko kan andun ala nyaton ko e ka banko nyaton koti balu se sonia e mararo se sonia bulu anin ala dimba yalu isetala balu mi yalon ko wala mu balu banko la balu nyaton koti nyin dunia balu fankon bari wala mu ko fankoti de bari sina wo ke kusaban janti ila hamo se kenyinti ko mbe nyimmin ke kal lafita ka banko le doku wo pati kilim pati fula pati saba pati nan wole katara nyini rola pour ka banko doku nyim pati o minnu be lorin kili wo kilim be lorin afan ka foy ko politique pati lu sila nina ta nyim pati o lu ila walio wala mi ila nyatirin dulalu iman kilin nyin don lafita nyin kusifa karlela nyin don lafita nyin kusifa karlela bar kili wo kilin min babul afe wala mu ku koyoti ko alquran kam fadon kullu hizbin bima ladayhim farihun pati o pati min babul aka kontani wala pati arab ko le gako ko hizb o hizbu pati o pati min babul farihun aka tara kontani rin wala ate millandi ayaje ko dunia politique ala banko politiko nyanda tamala nyami akallo ka tesi de pour wala seke mol minnu la taala wol be sa a support ya sembentu yandi wo kan yatara lori nyin don fanambe wala nyama nyin don fanambe wala nyama nyin don fanambe wala nyama kullu hizbin pati wo pati bima ladayhim min be bul farihuna be kontanirin wal ibe patili kalo nyin na nyama molu minnu ya lon ko la mirol mu kilinti e kafunyo ma e kedula e lafta ka kuta mandi ila jero to isa foko be min kala wala banku doku kili wokel pati wo pati ka banko le doku ayatara ni na to banko doku nyato ni pati on famo jato la gibero gibe isa tara nyin doye min lo ko lafta ka banko doku wala kan nenyin pati do ta sambanan woye wo boyle wo lafta ka do ta bola anata logi woya tinna politique parti lu inene mantara lorin ku kilin kan ibe katunia tara ibe be lola ku kilin kan puru nyin kan banko la doko aman jara parti fula sabay targe kilin da makanyan tale woto politique parti la sia anin ila miro la walio wokati na mo ye pati min support ye min sembentu yandi ika wo pati la kuolo ala agenda lu ika wole je ko wolo mu asenemati ika je ko ila pati la agenda wolo mu asenemati wolo mu agenda lu me be nyimati woya tinna sila niya tara nyim pati lu kilin belori puri na sabati no woto foye nyola agenda soso ning ibe woso soro kala ise nyo faniyandi ise nyo nen ise kuma jawol fo nyoye ibika wo kelo ke diamo la karola fen kama fo kili wo kili laftara kasi ni tanada silan iko illa fita kelita mu dina tiyo le tibe kawandola iko ibe dunna politiko kon tanati je bar ni dunta politiko kono alon ko politiko de wo be lorim patille kan wo patilu kili wo kili na agenda aka wole bambandi mo man tar patido to ni lota patido e be wala ko bamballa isa lonko nyin donnu eni wol man tar ku kili e be fani andilale e be nenna e be kuma jawol fole ko ida malu ka ka nyoy nyami nyin kamma ise sino ka banko mara bari banku maro ka foi dalla ko lafta ka banko le do ku aya tare ka wul min kam wolum nyinti ni to sita
karijo min be dilela wobe londinne balunya min be dilela wobe londinne ila dimbayal nyanta min sotola wobe londinne bari kamin kela donkilati wala banku dokuwo niya tara nyinna mu politique parti la lodulati itami yalon ko mu dinati oti hako be bulle nyim patilu min diate ya to mboye tarage womi hakolati bara lon ko nyin hako min be bulu ni dunta pati minto kana son ina wo pati la platform use ko dina platform kana son ina wola mimbaro use kawodo kakadiamu je ko dino ibe wala itandio kan katu ni ko ibe dino le itandio kan wodulato aya tara modolu bije minni alonko wol man tara wo patito ite ka fe wo fem fo ala la koto anin kila la koto wolu ka je ko iman tara to nya fo kan katu ibe mimbe fo kan pour ka nyim pati bambandilom doro woto faqadta ifota misdaqiyataka ila tonya yale la kekende ya ifota lale min ya lonko ibe woso to lale nibe dino dikan ayatara imadi pati la platform kan ise keno pati o pati dia de tarnoje karte fay moye min diate bari kana son yello wo platform kan ye ala la kumofo nyin kamma ibe pati min to woselo katunia wo inyon karanado wo faram bitala pati do tole wo faram be wo sifale sabatindile nyindam bitala gana kuo binamuru na be kala balbala ti dia mu kensa wolati aninyo nengo hani atare mu dina do kulalati wala ya tinna ninko dino anim politiko mankilin mbe nyanta lonna ko wala mutonyati andong ku kilim bigense woytandi alla politiko min bebe dunia kono ay nane sotole politiku dawoda ay nane sotole ninga ta misalim fe Sweden na politiko akala banko samba silo min na Kenya wo mu kilineti Scandinavia fan kono Europe fan kono dunia fan kono atekala ko samba nyame woto Swedish la politiko abe Swedish da male ye abe ka fontino kata Angleterre Swedish la politiko abe kata Angleterre English la politiko fanam be fango da male ibe la o island o min kono ila politiko mi itolle tati abe ka fonti kata dula koten woya tinna woto politiko e boundary sotole ay hat nane sotole ning itemu dina tioti andimu lonna leti imu dino dila leti itanyanta kala moleti mi ya lonko iman boundary soto wala mi iman nane soto dunia be se moino dino lonnal mumebe dino kanulal mumebe dunia be se soto no dino kanulal mumebe bar ni kata politician leti iko ibe dia mula nin dino la platform ka mimmu parti politico leti dunia be te moylano bal ibe banko min fanka wol fanga damate moylano ni ko misalim fe ko mobe Gambia murido lo mati wo murido ala nyaton ko mu jamalati jamalo mala wasilati jamalo mo ala karamo bati wala Serigne Touba du mu Gambian kolati ba fo Senegalin kolom niwo murido nyininka min mu Gambia dingoti jamalo mu ila nyaton koti ila presidenti fo Macky Sall mo al presidenti ba fo le hani Macky Sall politiko leti Serigne Touba mu dino leti politiko ina ne le soto dino man na ne soto wayatin nan kana nya bitun nun kana talin la nyoye ku soto balon ka wo farle yan nin ka boko dino nim politiko be mu kilinnet hani man kilin politiko ngamin fali ala karola wala biye kili wo kilimbe dia mula politiko la karola aka dia mu nyinna la atella fita silale alla fita atele maraloke bara la fita kasika maraloke mim mu don killa nyima ti fe wala banku dokuo ni momi mu pati nyaton koti atara faka da president ya mu dokuo lati ba amanke dokuo ti
preslaya amanke do kuote amanke wazifati mi ya lonko aka banko fon jatolo do ku inma ataka tara sirin aka kaitol le sign molu minnu be sirin adala wolu kana ko minnu ta kay tandiala nyinne nyanda kala aka kaitol san afo yes or no ha o hani wala preslaya nim pati min na mota da fa sita woto wo kami yitandi wala mbe banku do ko la bar fo wo pati molu wala da male nyanda tarla dala ba hani molu minni ya lonko ibe sirin minni ya lonko technocrat lo miti wala be tarla katara banko do ko kan woto pati e min sindige wo mu kayti sain la ken samolati banko do ko be lorim banku dingolu fangole kan nin nata dino la karola dino ni be kiliro kela kana di alakan ibe kiliro kela kana alakan iba kela nin silo minna ila nyaton ko kitabu ba min be bulu wom alquran olati politician ka diamo ke akanyalo min kan ala kitabu ba min ba bulu wala mo banko min abakan wala luwa kitabu wala luwa buko wala luwa kafa ala nyaka taralori wala kan luwa kotenne luwa wala mu politiko di tonyalo bar dina tiyo mimbe kala dino itendilati wo baka foko luwa kotenne wo ka fo ala kotenne wo ale wo kitabo min dia mimu alqur'ano ti amanke misalin fe Senegal la sharia oti Senegal la luati amanke Mauritanie la luati amanke Gambia la luati amanke Guinea Bissau tati bare anata puru adama din kanke bele sawaun ibe Gambia wala be Senegal wala be Sweden wala be Saudi Arabia wala be Misra wala be Kuwait wala be dunia dawda anata wal mume bele woto itemin be dino dila ibika dino chika kadi politique parti la nane danta damin bari ta kadi adama din kankelle be dunia dawda woto woyatinna min mutonyati tonya mi yalon ko la miriyata fihi sika keri man taraje fihi farqun kabirun bayna as-siyasa wa bayna ad-din faram fan sabale be politiko nin dino tema nin nata sila nga farle yandiko do biye mi yalon ko muslimo lomu ay dino lombake ay kawando no bake ay alqur'ano lombake alata politique parti kilinka wo politique parti nata ala kochika ya tambindi yediya molu fo mol mu mebe nata songala wala jamaa ba sontala anata bankomar ala diamo kono akamin fo wala nyenti kitiyo be kala ala latati ala la sariyan wala nyanta kalo ala la fenko kila nyima la kol wala nyanta katama ni woyatina molla ta kan fo lungu minna sita sirango kam silan akamin fo abakela ba niko ha abakela wotu mola wo banko kam molu minnu manke misili moluti wala be kala nyaadi la dum ni atara atela dino woye geno haram ni atara muslime ya geno haram fo dina dol mo kotengol minnu bije banko kam banku dingolu wala dinolu wala Kenya geno haram le ba ni woluta ma haramu sila nin ate sita ko abe geno haram na katu ala dino wala fo dino dum woman banku dingol da mala hako siyandi nyoti no banko kan banku di yato dino amam banku dingol da mala hako siyandi no nyoti banku di yato mo jama kata muslimeti wo mo jama kata christianti wo mo jama kata tondi jalam batulati wo walla wo siya man banku di ya hako di la min se tambi dol la min yalon ko iman siya woyatinna nin dina tiyo wala sita ni ko dino wala yasindi wodulato abe siri wodin kraminto molu minnu na be dina kilin walla mu banko dim follow luti first class citizen banko dim follow be kala wala ti minnu na man tara dina kilin wala te kala woti
woyatinna dino nim politiko man kilin dino man nane soto ya marlamu ala lati ani ala kila politiko nane soto ya marlamu minti wolom wo molu anin yela luwa buko min dada abebulu ila luwa min bebulu wolom ila ya marfamati ila politiko ka beta mandi wala ka wodun wo man faram fanso ke molu teme la dino la karo la bankolu kan wala yatinna nin lonna min lafte famu bunyala karte sa fayno min diate barkana ala la kitabo ta yeta patilla politik dulaluto yi koybe ala la kitabo taman la yebe kilo kala kana molu kan ibe kilo kana ala kan wodin krato katu minnu man taraw patito wolite lalela ite bunyal ngajele misalim fe ninga ta ko misalim fe Gambia molu minni yalo moli ya mira koye ala lonne andu ya mira ko ise tamano ala la silola ise ala ya mano dino ala la silola ngajele mararo kata Gambia mi yalon ko woye wo molu tale aye jenkendi aye bondi wo siloka aye ke jalam batula loti mbe minna jalam batula ya wala minti adama dimoniya mutako ala don amu jalam leti aye ke ala kutalaliti mbe minna jam walam ka ala so andu wo molu janni ibe dunna politiko la karola imu mo bu nyaari mballeti bar biri dunda politiko kono molu minnu mantara wo patito pati mi ya lonko wo man sakunda wo patire londi wonnene man wo lonna je ko mo bu nyaari ngollomiti ye je ko doya mollomiti andu wo lonnalu ini manso mimbe siri la ini nyaton ko mimbe siri wo wato itol fon ya lon ko man dino londe ya lon na man dino lon bar buso le babul sembo le babul wo ya tinna ye famo maji aye khadau ye famo maji aye ankadu eti ye kisandiro ke fanan awamirahu wo nyaton ko le yamarulla fa ka foye ko nyillon kare mode sella kombo de kabima ko mom kendu fi julli lonnalu minnu ngamiran ko wotumo janni wobe kale mu ala fen ko bari man say man nyaton ko ye samba keke tabi'u tabi'in no malati ateman sakunda ye negita muslima tombo la miya lon ko ninkumu dino daman nyantara ye samba ye tay alqur'anu folo karam hotelo kono platform olto o kola musol balaken sen wali etam ni ko eta nyoboro le bekerin musol ni ete wure nin kel musol be nyoboro la eta si inila tasabayolu inila alqur'anu ibe siri ibe maberin woto ali amira wolmu dino wala kuole dino nim politiko ga kilintiba hani wolu imu ila baluo nyini dulai bole nyino kan yodin krasoto andun min satinne tuno ila wasiran kan woto foye wo man saddu nyandile wala yatinna dina tiyo luntebe yamaro min dila ala linya kasi politique platform wala ma foko alikana ke politician woltire barning alikazati also wakilin ndiro la koy kadi mo ko tan wala nyame alfa ba kilin Gambia politician wolomu anata be Sweden nyimban ko kan ngabu nyaro kon kadi lunta na yankamu mebele bunya lunta nin Gambian ko nin anata entar Sweden ka be mu mebele bunya na be sirin abe kachala ay kuma kilin fonye kuma bunyarin ba akonye ko ntolu dunia molu kan nenne wo mun tolla fen ko le fay nenne do molla ko do moti baral tol mi mo alima moluti dunia molu manyan altol nenna altol mun na horoma moleti nyimmin kan nyim fonye politician lo ma bete made altol mun na horoma moleti mo manyan altol nenna ajibe ba ali tol mun na horoma moleti mo manyan altol nenna barin tol ikan tol nenna ali mol bulayen tol ne politiko bole nyam woto ni nate konye ko politiko ni dino mu kilinati mambalan dinati yo segeno politician tirede bari
nin tumo mina platform alota ye akabe ala fola je doron pati do ba nennale andi be ala nennale adum ni kala sababu di fo ala nengo kamma de woto ibe kala ko kila nyima kamen fo doron mobe dan karin wolo momi yalon ko aka fam bane kay ko bar mobe fam bane na kay ko ni moy akoy ko ni moy mo bane afan ye joala afan na be ko afan le bane ni telota yem wala pati la agenda tinya ning ite fe hadiso la ife alquran ife abubakar na balunyal ite woke wo do ba fara ko yamin fo faniyalo mu iman ndiro sambana abubakar kamba ima sambana kila nyima kamba ima sambana alquran kamba ولمثل هذا نينكن فليتنافس المتنافسون نيو ساوار لالو علي نيو ساواروكي ولمثل هذا نينكن فليعمل العاملون بار لالو الباروكي الدينو تاليا كالا تاتي دينو نافو منافو بنياري ولتي مو بكا سوسو علي بوليتيكو كنافو تنافو ميا سوندا سوسو رولالي politique jama fay ke moti mi alonko asonta mola minsa soso wala yatinna ala buka politique jama tombon ke dinna abuka nyaton ko tombon ke dinna ndol fa wala ke tombon ala la tombon diro nin ayaka wato minna woka ke annabiyum molleti ni soso ikata jahannamale kabirin kila nyima e dante moliye akoye ko nin kale ko molle kana ifele be ko ma je nyafta be nyafla kan fali be sonnale ba albe lalaba ikay ko ha akominatin ikay katibi ga faniyafu ako allanki yal kam afandin kay ko tabballaka almi halakal ali hada jama'atana yanka funyin ko da kama almi halakal ajibe almi halakal yanka funyin ala ko tabbat yada abila kana fombe bimin ko mba ko ala e momin tombon wala mu dina nyaton ko damati mimmu annabiyomol wa annabiyomol biri tata iketa la lumudo kulale timini be anabiyomo la silolu kam kadino di kadino karandi woto ali dino nim politiko jamfandi nyola mafo ko dina tiyo te kelano ati duna no ka pati support de barakana platform ni use ka ala kumo foje ka to pati nyimmin abakono woson tal pati dole ya faniyandi ya tonya yandi alo maring alaman ning albe benna sawabo kan nyinno albadi masidi ali janan bal kontona wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.